Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakalan bikin crazy squishy tag. So ya ininya aku bikin sendiri. So ya daripada kelamaan, let's get started. Aku balik kamera aja ya. So ya pertanyaannya aku bikin sendiri. So pertanyaan yang pertama yaitu squishy yang pertama kali di squeeze saat bangun tidur gitu. So yaitu ini, yaitu pertama kali aku squeeze. Telur gitu. Ini enggak terlalu slow tapi soft. So next, pertanyaan selanjutnya itu adalah squishy yang sering di squeeze. Untuk itu aku pilih ini peach. Ini bauchnya ada 2 dan mari kita squeeze. Ini soft and slow dan baunya juga enak. So ya, selanjutnya itu adalah squishy yang jarang di squeeze. Untuk itu aku pilih ini. Ini tuh chili. Ini tuh aku jarang squeeze gitu karena keras dan packagingnya udah krampol. Astaga. Next itu adalah squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Untuk itu yang seringnya, aku sih nggak sering bawa squishy ke sekolah karena takut disita lagi. Jadi aku pernah bawa squishy ke sekolah 1 kali doang, yaitu ini. Ini lumayan slow. So ya, selanjutnya itu adalah squishy yang nggak boleh orang squeeze. Untuk itu aku pilih ini. Aduh, gimana sih? Bentar. 2 ini karena yang pertama dulu yang kecil. Yang ini tuh karena soft and slow banget. Wow. Ini sih boleh keluarga aku squeeze, tapi jangan sampai diginiin jangan. So, selanjutnya itu yang ayam. Karena ini lucu dan ini kayak replikanya. Ya gitu deh. Selanjutnya itu adalah squishy yang sering saudara squeeze. Untuk itu aku pilih ini. Itu sering adik aku squeeze karena ini tuh kayak lucu gitu. Dan ini dia mukanya lucu bang. Selanjutnya itu adalah squishy yang hard. Untuk squishy yang hard itu aku pilih ini. Ini hard karena nggak terlalu tuh. So ya,
So, segitu dulu videonya. So, jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan juga subscribe. Bye.